Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 1999 podejmowali w minioną niedzielę Podbeskidzie Bielsko-Biała w ramach 6. kolejki spotkań Śląskiej Ligi Trampkarzy. Goście grający w tych rozgrywkach zawodnikami o rok młodszymi nie mieli dużych szans w starciu z chorzowianami. Podopieczni trenera Tomasza Osowskiego chcieli zaś potraktować mecz przede wszystkim jako przetarcie przed spotkaniami z najmocniejszymi ekipami w lidze. Tak jak można było przypuszczać, od pierwszego gwizdka gospodarze szturmowali bramkę bielszczan. Długo jednak nie potrafili swojej przewagi udokumentować golem. Po kwadransie gry było wreszcie 1-0 dla zielonych. Wynik po podaniu od Alana Kalemby otworzył Mikołaj Szewczyk. Na podwyższenie rezultatu nie trzeba było długo czekać. W zamieszaniu w polu karnym Podbeskidzia ponownie najsprytniejszy okazał się Szewczyk. Jezus! Jezus Maria! Stadion nie zwalniał tempa, a jego zawodnicy za wszelką cenę starali się strzelać kolejne gole. Ataki sunęły więc na bramkę gości. Brawo! Na 5 minut przed przerwą na 3-0 podwyższył Maciej Tonia. Jezus Maria! Ja pierdolę. Tuż przed gwizdkiem sędziego zapraszającym na przerwę swoje trzecie trafienie zanotował Szewczyk, tym razem po podaniu od Adriana Ruska. Po pierwszych 40 minutach Stadion Śląski prowadził z Podbeskidziem Bielsko-Biała 4-0. Macie w środku grać i chcę widzieć, że jest zagrana, czyli teraz ja będę się przyglądał, ile Bart i pan Warmus zagra piłek przez środek. Żeby była klepa, pokazanie się, cofnięcie, ściana. Jasiu, żeby zagrał ścianę, zagrał z bananem i wtedy włączamy tę sytuację. Teraz drugie pytanie. O co chodzi wam? Strzelamy bramkę, a u was jest cisza. Ej, o co chodzi? Jakiś protest jest? Ej, gramy mecz ligowy, wygrywamy 4-0. Cieszyć się, grać tą piłką. Panie Szewczyk, hat-tricka masz, pierwszego w życiu. Miałeś już kiedyś? O kurde, no to fajnie. Ale się cieszymy. Alan, i nie chcę widzieć. Uwierzcie mi, zostały mi 2 zmiany. Pierwszy chłop, który będzie woził piłkę i nie zagra mi tepu. A podpadli mi pan Alan, pan Banan, pan Rusty, Maciek mi podpadł, który wali piłę od razu, nie zagra cofającej. Ale wcześniej bym powiedział, że był... Ale powiedział ci ty, była sytuacja, że bramkarz ci wyszedł i ty walisz po krótkim bramkarza, a Sefcio stoi tak, że jakby dostał, to do pustaka składka. No to trzeba ruszyć, chłopie! To wtedy wyprzedzasz na nabiegnięcie. Co Maciek zrobił na krótkim słupku? Co grał mu, kto to zagrał mu, co taka sytuacja cofająca, bo Alan, to mu pierwszą zagrał. Maciek miał obrońcę, tak? Widział, że Alan będzie grał. To Maciek wyprzedził chłopa na bieg. No to samo ty musisz robić. I zacznijcie mi się cieszyć i grać piłką. Chcę widzieć, że wykonujecie 3 podania z pierwszej piłki na ścianę. Jesteście świadomi, że my nie zagraliśmy akcji, w której było więcej niż 5 podań? Pepe, rzut wolny. Tu, piła długa. Ale powiem wam tak, ja jestem świadomy, Pepe, że te piłki długie są takie, że one są skakane i Maciek to wygrywa i będą bramki padały. Ale jak zagramy piłką, to też będą padały bramki, ale po fajnych akcjach. Panowie, my się szykujemy na przeciwnika, Górnik Zabrze, GKS. Jak my będziemy taką padlinę grali, to będzie ciężko. Ja wiem, że oni nawet szczał. Adam, miałeś jakiś szczał? Nie miał szczał, ale pograjmy tą piłką. Cieszmy się tym graniem. A nie tylko klapki i jadę, żeby strzelać te bramki. Drugą odsłonę chorzowianie rozpoczęli od naprawdę mocnego uderzenia. Kilkadziesiąt sekund po wznowieniu gry do siatki przeciwnika trafił Maciej Tonia, wykorzystując podanie od Szewczyka. Jezu, super! Kolejne ataki gospodarzy, choć groźne, nie przynosiły efektu. Mogła się za to podobać sama gra podopiecznych trenera Osowskiego. Nie!
Jezus! Popatrzcie, gdzie oni są. Gdzie byli chłopcy? W tym, co nie udawało się chorzowianom, pomógł im obrońca Bielszczan, kierując piłkę do własnej bramki. Po 49 minutach było zatem 6-0 dla Stadionu. Stadion wciąż atakował, za wszelką cenę dążąc do podwyższenia prowadzenia. Udało się w 67 minucie, kiedy do siatki trafił Kalemba. Jezus! Na kolejnego gola nie trzeba było długo czekać. W 71 minucie piękną bramkę dla Stadionu Śląskiego zdobył Jan Januszek, któremu piłkę do strzału wyłożył Mateusz Kielar. Do samego końca, mimo kolejnych okazji pod bramką Bielszczan, piłka nie wpadała do ich siatki. Również gościom nie udało się tego dnia zdobyć choćby honorowego gola. Stadion Śląski wygrał z Podbeskidziem Bielsko-Biała 8-0. Tak jest! Aj, twoja Michał, twoja! Wciąż! Pięknie! Jest! Ej! Nie będzie meczu, policję. Policję, Bonia! Jak było? Dzisiaj pytanie było ile, a nie kto, ale też weźmy pod uwagę, że naszym przeciwnikiem dzisiaj była drużyna o rok młodsza, Podbeskidzie Bielsko-Biała, rocznik 2000. Mimo wszystko mecz trudny, bo zawodnicy często przed meczem już dopisują sobie punkty i potem widać, że na boisku nie wszystko wychodzi. Widać to było w pierwszej połowie, kiedy ta gra była rwana. Strzeliliśmy 4 bramki, ale tak naprawdę z gry było bardzo mało. W przerwie trener troszeczkę tą drużynę naszą podbudował. Gra była zdecydowanie lepsza. Po przerwie wpadło również 4 bramki, ale te bramki widać było, już były wypracowane, były z gry i ta gra w jakimś stopniu mogła się troszeczkę podobać. Przede wszystkim to miało być też taki mecz, można powiedzieć, trochę bardziej szkoleniowy, czyli mecz, w którym mieliśmy pograć piłką, mieliśmy wypracowywać pewne schematy, które trenują chłopcy na treningach, pod kątem właśnie przeciwników lepszych, którzy są w tej lidze, choćby Górnik Zabrze, z którym za tydzień rozegramy mecz na ich boisku i będzie to zdecydowanie mocniejszy przeciwnik, obecnie druga drużyna w tych rozgrywkach. Poziom rozgrywek prezentuje się dość mocno. Pierwszą drużyną jest Row Rybnik, który nie przegrał jeszcze w tych rozgrywkach meczu. Drugi jest Górnik, trzeci jest Ruch. Stadion znajduje się obecnie na 4. pozycji. Poziom jest dość wyrównany, jeśli chodzi o taką 6 drużyn i druga 6 jest drużyn słabszych, które między sobą będą walczyły o te miejsca 6-12. My liczymy na to, że będziemy trzymali się czołówki i w drugiej rundzie będziemy walczyli o miejsca czołowe w tej lidze. Cały świat już wie!